Všade je dobré, doma najlepšie, ale kde to vlastne je? Cez hory, mesta aj dediny, každý chce len to svoje. Pozrite sa na to, prvýkrát v živote vidím mŕtvú korytnačku. Pred 100 rokmi umrela. Kdyby jeho chování bylo nejak neobvyklé? Pochybuji. Chování malířů je vždycky neobvyklé. Nemůžou se rozhodnout, jestli spáchat sebevraždu nebo uspořádat večírek. Oh. Nie, radí toto nie. Toto nie. Nie. Nie, toto nie. Nemáme video party, máme real party. Máme real chic party. Ako rozoznáme pravý český kryštál? Falošný. Počujete? Žiadny zvuk. Ale pravý český? To je ono. Jo. 4 plus 5.
Milión strún sa mi zlomilo, musím to naladiť, neviem či to vôbec bude hrať, vydáva tu nejaký zvuk, ale tak čo, aspoň sa o niečo snažím. Zase sme sa najebali jak ryte. Fakt. Stav sa im zajtra zadnem počítač a zdám im zarobiť proste 5000 korún, alebo 10 000, alebo 300 eur, chápeš? Myslím, že díky panu Kolářovi se předčasně nevyprt na grafiku a... To řitě dneska ne. Bolí mne to. A pak chtěla bych si s tebou napřed povídat, protože si vážím tvého intelektu. Lze o něm předpokládat, že je dostačující k mrdání směrem do stratosféry. Čo ti to riluje, pozri na to Porsche Ferrari. Pičo som sa. Škoda Tatra Camaro. Yeah. A takto zistíte, že už máte 25. Ja
krásně. No a... Ujane sa kúri, umají sa kúri, Tóno kúri, Petra kúri. Nazdar. Nevidí ma. Pohaďte, dúfam, že ma uvidí. Jo. Sobota ráno. Nie, že by ti to dali vyspať, ale furt sa to musia potom to vyvážiť. Dole pod oknami. Aspoň, že to mám do Teska blízko. Beautiful friend. This is the end, my own. Po piči. Video! 21st century. But it's so dark here. Yeah!
byl nějaký svý. Kapitán Zeman. Po piči. Vy ho znáte? Piči.